Ырӑ вӑхӑт пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тунтикун Шупашкарта черетлӗ кинофестиваль пуҫланчӗ. Паллах, куракансем те, ӑна йӗркелекенсем те тата пӗтӗм халӑх ҫак кинофестивальтен кашни ҫулах ҫулсеренех ҫӗннине кӗтет. Паян эпир кинофестивалӗн тӗп саманчӗсем пирки калаҫма тата унта килекен хӑнасемпе тетен паллашма хамӑр студие чӗнтӗмӗр Чӑваш Республикинчи кино ӑстисен пӗрлӗхӗн ертӳҫине тата Чӑваш кино организацийӗн директорӗн ҫумне Олег Михайлович Цыпленкова. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ырӑ кун. Олег Михайлович, кинофестивальтен чӑнах та пирӗн куракансем ҫӗннине кӗтеҫҫӗ. Кӑҫалхи кинофестивалӗн кӳлепи пирки, калӑпӑшӗ пирки тата фильмсем шучӗ пирки асӑнса хӑварар-ха. Кӑҫалхи ӗнтӗ кинофестиваль вӑл 11-мӗш пулать. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗлӗх те эпир пӗрремӗш ҫӗнӗлӗх тата ӗнтӗ ҫӗнӗ киносем пулаҫҫӗ. Чи малтан ҫавна палӑртмалла, эпир ҫавна кӗтетпӗр. Калӑпӑшпе илсен ӗнтӗ мӗнпурӗ 24 фильм пулаҫҫӗ. Вӗсенчен те 9 тӗп конкурсра тата 14 ҫавӑн пек пулать ӗнтӗ мӗнре. Халӑхсем хушшинче те эпир ӗнтӗ тӗп халӑхсен. Тӗп конкурс тени вӑл мӗн тени пулать? Тӗп конкурсра ӗнтӗ унта ытти ҫӗршывсенчен, тӗнче шайӗнче ӗнтӗ пулать тӑхӑр фильм. Вӑл ӗнтӗ Кӑнтӑр Корейӑран, Австралирен, Монголирен, Белоруссирен, вот ҫавӑн пек ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне Россия... Эппин, чӑнах та пирӗн тӗнче шайӗнчи кинофестиваль пулать. Ятӗнче палӑртса хунӑ та эпир халӑхсем хушшинчи фестиваль. Ҫакна каламалла, юлашки вӑхӑтра тӗнчере питӗ ӗнтӗ кӑсӑкланса пӑхаҫҫӗ ҫак хӗвел тухӑҫ тата лӑпкӑ океан тӑрӑхӗнче ӳкернӗ халӑхсен ӗҫӗсене. Вӗсем темле ҫӗнӗлӗх илсе килчӗҫ тӗнче кинематографине. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ пурте Инди киносене, Голливуд киносене, калӑпӑр, Латин Америки киносене курса ӗнтӗ тӑраннӑ тейӗпӗр. Унта ӗнтӗ тӳрех паллӑ, Инди кино ӗнтӗ унта паллӑ мӗскер-мӗскер пуласси ҫалать-ха. Голливудра та жанрсем. Ҫавӑнпа та этемлӗх тӗнче ӑна ҫӗнни кӗтет. А вот ҫак ӗнтӗ Корея, Япони, Австрали, Лӑпкӑ океан тӑрӑхӗнчи фильмсем Голливудра питӗ кӑсӑклантараҫҫӗ этемлӗхе. Ӑна вӑл питӗ халь ӗнтӗ пулса карӗҫ кӗтнӗ фильмсем вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсене тӗнче шайӗнчи фестивальте курма пулать тата пирӗн патра кӑна курма пулать. Курма пулать ӗнтӗ Сеспель кинотеатрта, Наци вулавӑшӗнче, Чӑваш кино залӗнче, пирӗн ӗнтӗ культурӑпа искусство институчӗ пур. Унсӑр пуҫне Синема, Волжский, Три пингвина, Химик культура керменӗнче курма пулать. Тата ӗнтӗ Канашра, Канаш хулинче пурӑнакансем, Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем тата Ҫӗмӗрле, Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем курма пултараҫҫӗ киносене. Паллах, чӑваш кураканне питӗ кӑсӑклантарать кинофестивале ҫакӑнта чӑваш фильмӗсем, тӑван чӗлхепе калаҫакан геройсем, сӑнарсем пулӗҫ-ши тесе. Мӗншӗн тесен ытти ҫулсенче астӑватӑп кинофестиваль пӗтӗмлетнӗ чухне яланах ҫак калаҫу, ҫак сӑмах вӑл питӗ хивре янӑратчӗ. Мӗншӗн-ха енчен те Шупашкарта пулсан тӗнче шайне пирӗн чӑваш фильмӗсем тухаймасть тесе. Кӑҫал мӗнле лару-тӑру? Тӗрӗс. 2014 ҫулта ӗнтӗ эпир хамӑр ҫак пӗрлешӗве йӗркелесе ятӑмӑр. Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлешӗвне. Вара ҫав ҫулах эпир тухрӑмӑр ҫырупа. Мӗнле-ха вара Шупашкарта тӗнче шайӗнчи кинофестиваль иртет, анчах та программӑна нихӑҫан та халиччен чӑвашсем тесе калатпӑр республикӑри ӳкернӗ режиссерсен ӗҫӗсене кӗртмен тесе. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ 2015 ҫулта, 16-мӗш, 17-мӗш ҫулта ӗнтӗ пирӗн ӗҫсене кӗртме пуҫларӗҫ. Кӑҫал та пирӗн виҫӗ ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл ӗнтӗ Юман Елена Рябцева, Амаҫури Николай Семеновӑн тата Николаевӑн Кӗмӗл серебро. Раҫҫей шайӗнче ҫакнашкал рейтинг ирттернӗ. Май уйӑхӗнче, кӑҫалхи май уйӑхӗнче Раҫҫей регионсенче пулса иртекен тӗп культура событийӗсенчен, пулӑмсенчен Шупашкарти кинофестиваль пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑл питӗ, паллах, сумлӑ ҫакнашкал палӑртни, паллах, унӑн ҫак кинофестивалӗн шайӗ пысӑк иккенне палӑртать ахӑртнех. Ҫав вӑхӑтрах кинофестиваль пирӗн хамӑрти кино ӑстисене, режиссерсене, сценари ҫыракансене, тенӗ артистсене те пуль, актерсене те пуль, мӗнпе хавхалантарать. Туйӑнать-и ҫулсем иртсе пынӑҫемӗн, калӑпӑр, чӑвашла фильмсем йышӗ ӳсни е вӗсен пахалӑхӗ хӑпарни? Йышӗ ӳсмерӗ, паллах, анчах та пахалӑхӗ ӳсрӗ. Вот эпир калӑпӑр, виҫӗ ҫул кӑтартса пытӑмӑр, ирттерсе пытӑмӑр чӑвашсен Асам кинофестивальне. Хамӑрӑн, хамӑрӑн, хамӑрӑн пирӗн республикӑра пурӑнакансем, е калӑпӑр пирӗн республикӑра ҫуралса ӳснӗ, халь урӑх ҫӗрте пурӑнакансен тата республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем ӗнтӗ хутшӑнма пултаратчӗҫ. Чӑвашла та вырӑсла та фильмсем. Чӑвашла та вырӑсла та. Чӑвашла та вырӑсла та. Эпир ҫирӗмшер фильмсем унта тӑратса ҫаплать-ха. Мӗншӗн тесен выҫлӑх пулса. Ҫынсем чылай. Чылай тахҫанах ӳкерсе хунӑ фильмсене ниҫта та кӑтартайман. Вӗсем кӑна мар, эпир калӑпӑр, Максимов Кошкинский ӳкернӗ фильмсене кӑтартрӑмӑр. Киремет кати ҫынсем шах хытса карӗҫ, эпир кӑна мӗншӗн халиччен курман тесе. Вот пӗрремӗш фестивале эпир уҫрӑмӑр ҫав Киремет катипе. Эп шутланӑччӗ, эп кӑна курман пуль тесе малтан. Никам та курман иккен. Калаҫу малтан нумайччӗ, анчах та пурте курнӑ фрагментсемпе илтнӗ. А вот пӗтӗмпех пӗрремӗш хут кӑтартса патӑмӑр Асам кинофестивале. Ҫавӑн пекех нумай-нумай малтан ӗнтӗ выртнӑ полкӑсем ҫинче таҫта выртнӑ ӗҫсене эпир кӑтартса ӗнтӗ халӑх ӗнтӗ ҫав выҫлӑха тӑрантартӑмӑр тейӗпӗр, чун выҫлӑхне тӑрантартӑмӑр, вӑл чун апачӗ вӑл пирӗн кино. А вот малашне ӗнтӗ кашни ҫулах, паллах, эпир кинофестиваль ирттермеллех, ҫавӑн чухлӗ нумай фильмсем пирӗн вӑй ҫуккӑ-ха, ҫавӑнпа та малашне эпир ӑна икӗ ҫулта пӗрре ирттерме пуҫлатпӑр. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта ирттерекен кинофестивалӗн пахи те вӑл мӗнре чи малтанах эпир, калӑпӑр, уйрӑмах чӑваш кинематографисчӗсем хамӑр ӗҫсене тата хамӑр шухӑшсене, ӗмӗтсене, вӗт вӗсем кинематографистсем кунӗнчен шухӑшлаҫҫӗ. Вӗсем хуть те мӗнле урамра сюжет куратӑн, аккӑна мӗнле ӳкерме пултаратӑп-ши? Ак ҫакна эпир мӗнле татса парайӑп-ши? Кунта мӗнле ҫутӑ, кунта мӗнле камера, кунта мӗнле актер пӑхать? Вӑл яланах вӑл вӗҫе вӑл ҫывӑрма выртсан та ун пирки шухӑшлатӑн, вӑл нихҫан та пуҫран тухса ӳкмест. Ҫав шухӑшсене, ӗмӗтсене тата хамӑрӑн ӳкернӗ ӗҫсене, калӑпӑр, тӗнче шайӗнчи тавар пӑхатпӑр эпир. Тен, кӑшт-пӗр элементсем ҫанта та куратпӑр та вара савӑнатпӑр. Ак, эпиккен кая юлман, кая юлман тесе шухӑшпа та пулин, тен, эпир техника енӗпе калӑпӑр ӗнтӗ, паллах, пире йывӑр. Ҫав шутра калӑпӑр акӑ, якутсем илсе килеҫҫӗ, бурятсем илсе килеҫҫӗ, пушкӑртсем илсе килеҫҫӗ, тутарсем илсе килеҫҫӗ, ҫапла калмӑксем илсе килеҫҫӗ. Эпир вара вӗсенчен вара мӗнпе кая? Ҫапла-ҫке. Вӗсемпе вара эпир ӗмӗтленсе кӑна мар, пирӗн халь тӗллев пулмалла. Ҫитес вӑхӑтрах эпир вӗсенчен кая мар ӗҫсем тума пуҫламалла. Паллах, вӗсем мӗншӗн, калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра якутсен те, тутарсен те, пушкӑртсен те кино питӗ аталанса карӗ. Мӗншӗн тесен вуншар ҫул каялла вӗсем патшалӑх шайӗнче, республика шайӗнче ятарлӑ саккунсем йышӑннӑ. Хӑйсен регионти, республикӑри кинона мӗнле пулӑшмалла тесе. Тата саккунпа юнашар вӗсен, калӑпӑр ӗнтӗ, правительстви ятарлӑ патшалӑх программисем йышӑннӑ. 5, 10 ҫула тарӑн вӗсем шутланӑ. Мӗскер-мӗскер тумалла, унта ӗнтӗ пӗтӗм комплекс, тулли комплекс. Унта кадрсем хатӗрлесси те, вӗренме ярасси те, техникӑпа тӑвасси те, кинотеатрсем, прокат нумай унта. Унта пин ыйтӑва вӗсем ҫак патшалӑх шайӗнче йӗркеленӗ. Эпир ҫак ӗҫе халь... Хальтерех пуҫларӑмӑр теес пулать. Михаил Васильевич, калӑпӑр ӗнтӗ, тата ӗнтӗ Константин Геннадьевич. Вот вӗсем пире итлерӗҫ терӗпӗр ӗнтӗ, вӗсем пирӗн ӗмӗтсене халь пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Эпир вӗсем хыҫҫӑн пыратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫул уҫнӑ, халь ӗнтӗ пирӗн ҫак ӗмӗтсене тата вӗсене шаннине пирӗн пурнӑҫламалла. Вот эс пире шантӑр эсир, май туса патӑр, пирӗн халь хамӑр ӗҫе кӑтартмалла. Олег Михайлович, халь сӑмах пырать ӗнтӗ ҫак чӑваш кино ҫӗнӗ пӗрлешӳ йӗркелесе янӑ пирки. Патшалӑх шайӗнче чӑнах та икӗ ҫул каялла пулчӗ ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ йышӑну. Паллах ӗнтӗ шанатпӑр эпир ҫак йышӑну вӑл кино индустрине, кино ӗҫ-хӗлне те кӑшт маларах асӑннӑ регионсенчи пекех, ытти халӑхсем пекех, калӑпӑр, якутсен, тутарсен, пушкӑртсен ҫав шаях ҫитме, тен, иртсе кайма. Тен, кунта танлаштарни те тӗрӗсех мар пуль, мӗншӗн тесен шай тени вӑл техникӑпа кӑна ҫыхӑнман-ҫке. Унта фильмсен шалта шалашӗ пирки те сӑмах пырать, вӗсен философийӗ, вӗсен тӗллевӗсен, вӗсен шухӑшӗ пирки те сӑмах пырать. Пирӗн паянхи чӑваш фильмӗсем ытларах мӗн ҫинчен ӳкереҫҫӗ тата чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне вӗсем ҫутатса параҫҫӗ сирӗн шутпа? Вот питӗ тӗрӗс ыйту ҫӗклерӗн. Вот татах калап ӗнтӗ, вот Турцинче тӗрӗк халӑхӗсен кинематографисен фестивалӗ пулчӗ. Израильте пулчӗ. Эпир ӗнтӗ хутшӑнтӑмӑр унта. Вара ҫакна каламалла, тӗнче, паллах, чӑваш сӑнлӑ кино кӗтет. Эпир ҫавӑнпа кӑсӑклӑ. Вот кӑҫта кӑна кайрӑм, чӑвашран тесен чупса пыраҫҫӗ тӳрех ыйтаҫҫӗ. Хӑҫан чӑвашла кино пулать? Мӗнле сирӗн плансем? Тӗлӗнсе каймалла. Мӗншӗн ҫавӑн пек пирӗн пата ҫакӑн пек? А мӗншӗн тесен тутар кино пур, пушкӑрт кино пур, саха кино пур, вӗсем курнӑ. Тӗнче чӑваш кино кӗтет. Эпир чӑваш кино мӗнпе килме пултаратпӑр? Эпир мӗскер тутарсем пек, пушкӑртсем пек пулнипе вӗсемшӗн кӑсӑкли? Ҫук, эпир чӑваш сӑнлӑ пулса кӗмелле пирӗн. Ҫавӑнпа та, паллах, тӗнче шайӗнче пире йышӑнччӑр тесен, эпир чӑваш сӑнлӑ, чӑваш культури, чӗлхи, пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паракан ӗҫсем пиртен кӗтеҫҫӗ. Вот вӑл кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра калӑпӑр ӗнтӗ ҫак тӑратнӑ ӗҫсемех, уйрӑмах юман, вӑл ӗнтӗ чӑваш культурине, йӑли-йӗркине кӑтартса парать. Асам кинофестивальсенче те калӑпӑр ӗнтӗ, эп каларӑм, Киремет кати. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗт 1926 ҫулсенче Максим Кошкинский ӳкернӗ ӗҫсене Европӑра кӑтартман ҫӗршыв юлман. Голливудра алӑ ҫупнӑ ҫав киносене. Турци, Вӑта Ҫӗр Ази ҫӗршывсем тӑрӑх аталаннӑ тӗнче ун чухне пӗрремӗш хут чӑваш тӗнчине пӗлет чӑваш кино урлӑ. Мӗншӗн тесен унта ҫа мӗн вӑл кино? Унта пурте пур чӑвашӑн. Тумтире те, ташши те, йӑли-йӗрки те, мӗн тарӑхтарать, мӗн култарать, мӗнле унта калӑпӑр ыйтусене ҫутатса панӑ. Вӑл чӑваш тӗнчине пӗтӗмпех кӑтартса парать вӑл кино. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ енчен те эпир чӑнах та ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи тата Раҫҫей Федерацийӗнчи ытти халӑхсемпе пӗртан пулас тесен пирӗн пулмалла ӗнтӗ хамӑрӑн ҫырулӑх, хамӑрӑн театр, хаҫат, журнал, радио, телевидени ҫаплах-ха тата кино пулмалла. Шупашкарти тӗнче кинофестивалӗ 5 кун кӗрлӗ. Паллах, унта пырса курма майсем ҫителӗклӗ. Унта мӗн пулни ҫинчен, мӗн пуласси ҫинчен эпир паян хамӑр студире Олег Михайлович Цыпленковпа Чӑваш Республикинчи кино ӑстисен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе калаҫма. Тавтапуҫ, Олег Михайлович, пирӗн студие килме май та хевте тупнӑшӑн. Хӑвӑра та пысӑк тав. Эпир вара хамӑр телекуравра ҫак кинофестивалӗн чи лайӑх фильмӗсене вӑл вӗҫленнӗ хыҫҫӑн, ӑна пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн эфира кӑларма хатӗрленетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.